Helo, Mariel Guthridge ydw i, a dwi'n swyddog digwyddiadau ceffylau ar y prosiect Arwain DGC, sy'n ceisio hyrwyddo'r defnydd cyfrifol o wrthficrobau mewn anifeiliaid ar ymgylchedd. Mae ymwrthedd gwrthficrobaidd, sef AMR, yn digwydd pan mae organebau bach fel bacteria, feirysau a llyngyr yn gallu goroesi triniaethau sydd wedi cynllunio i'w lladd nhw. Mae AMR yn broses naturiol, ond mae o yn cynyddu. A'r prif reswm am hynna ydy'r gor-ddefnydd neu'r cam-ddefnydd o feddyginiaethau. Mae'n bosib wneud dipyn o bethau i leihau y broblem o AMR. Y ddau brif nod ydy, ar un llaw ydy trio lleihau afiechydon neu'r risg afiechydon yn y lle cyntaf, a llall ydy wneud siŵr bod ni'n trin afiechydon yn effeithiol. Ar ben hynna'n amlwg, mae hwsmonaeth y ceffylau, sut maen nhw'n cael eu cadw, yn mynd i leihau y risg o afiechydon lledaenu rhwng y ceffylau. A rhan elfennol o hwnna ydy bod ni'n defnyddio brechiadau lle gallwn ni i leihau afiechydon.